Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei. Namai hechitkeu hezie 27 sum mai tingchua, kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District Haflong gene mpuinung mina hangkatbe zi Kimi Ralsum kacheube pui ne pe napeu gu posting bambe bam Himachal Pradesh ge pe napeu benai penai ki ge mâtâtew ze nggua ra hangge Haflong Songpizang kelo mpuibe zi Nemdeihoi Singsit kacheube pui ze nguatat lu ze tewsa tew keleu kacheube lam gene policeme chi lu ze kelo ze case tew gai lu investigation tewbe gene ai pe zi Nemdeihoi Singsit kacheube pui ze dei kakeleu zaine tewsa kacheube pui pe nâu Kimi Ralsum benai pe napeu Hindu Army Officer ze nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai pe nâu Kimi Ralsum benai pe napeu Army Officer ne Songpizang kelo mpui Nemdeihoi Singsit ze penai ki ge mâtâtew ra hangge nguatat lu ze deisa dei keleu kacheube ze ndo di de lei ze kacheu de lei. Zai hezie nai nsangne pechu ze tew keleu hang ze pe gu room ge mai kat leina ngkam kai nam gai bei, mai kat leina ketew kesak du pei mak, zaine mai kat leina pe puâ ni ra lu ze photo zaine video ramme du bang lei ze kacheu de lei. Zai tew kakeleu zang nung Nemdeihoi Singsit peireige ze tâ kesiabe tâ kedui ra hangge ka zaine kakeduibe tâ za tew ai ma lei ze kacheu de lei. Zai Nemdeihoi Singsit peireige ze pe nâu Kimi Ralsum benai pe napeu Army Officer ne tewsa zaine tew kakeleube ze ndo hang dibe ziegene Nemdeihoi Singsit peireige zaine pe pum peireige ze hezam kam di ze Nemdeihoi Singsit ze hereu kesang dibe ziegene pe nâu Kimi Ralsum ne Haflong Dima Hasao District gu Civil Hospital reheuki ge nguakeu gai lu ze pe runne sau gai lu kecharangkâng changna pei gai lu ze pe nâu Kimi Ralsum za tedai di de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge Dima Hasao District gu police ne investigation lu lu ze chuna pe nâu Kimi Ralsum benai pe napeu Army Major Officer ze nîm ne lei ze kacheu lei. Zai aipau lam ge Dima Hasao District Haflong gu SP, Superintendent of Police ne sa ze pe nâu Kimi Ralsum benai pe napeu Army Major Officer peireige ze pe sie hingdie luigum ze kesabe action kedibe pei gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge hotels i kakesangbe railangbe kachibe five star hotels kena teleu ra hangge kamkeu gai ne lei ze kacheu de lei. Zai chuna ai Nagaland ge railangbe hotels i kakesangbe kachibe five star hotel kena teleu ra hangge bebam kamkeu gaibe ze Kohima benai Dimapur ge teleu gu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge railangbe five star hotels kachibe teleu ra hangge kamkeu gaibe lam ge ze Nagaland Tourism Department benai Hotel Polo Towers Groupme bau kakge ngua kampaube gene hezua gai de lei ze kacheu de lei. Railangbe Nagaland ge ai five star hotels teleu rabe lam ge ze. Zai Hotel Polo Towers Groupme bau ne sa ze Nagaland ge ai five star hotel kena kateleube ge kecharangkâng crore 150 riagum ze tat gu lei ze acheu. Zai ai hotels kena ze tingkum kechum makna medai lungge teleu luai lu ze teitatew du lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakevuakbe patbe lam gene ngkime mina hangna mpuimi kat mpeumi kat leisiname tattibe ndi keu ge penai ki ge wang gai ta di zaine tatkai dibe bam chi ta di ze tribal Kuki hezatme gu hênamkiangna sipaime ne deichat lu ze helui chi makme ne penai gu photo ze social media ge nzenai hechitkeu hezie 26 dam mai ge kaibeibe ziegene ziemmena ge kieme ngau de lei. Zai tribal Kukime gu hênamkiangna sipai helui chi makme ne ai ngkime mina hangname ze deichat nibe lam ge ze pie ze kemat ra hangge CBI, Central Bureau of Investigation me dage case ze pei gai ne lei ze du kacheu de lei. Zai chuna security forcesme ramme ne chi ngkime mina hangna ze deichatme ze peu du peuchu de lei ze acheu de lei. Zai chirunne mak ze Central Security Agencyme ne aipau lam ge ze investigation luchu de lei ze du kacheu de lei. Zai Manipur State gu government ne du hat kai de lei ai ngkime mina hangna leisiname ze deichatme ze kesabe peising ra hangge du. Zai Kukime gu hênamkiangna sipai helui chi makme ne ngkime leisiname mina hangna ze deichat nibe lam gene nzenai hechitkeu hezie 26 dam mai ge Imphal ge ngkime leisiname mina chang chang wang ze protest tew lei ze du acheu de lei. Zai chige protest tewme ramme je Rapid Action Force, Manipur Police sipaime ramme ne deika'nsaube gene protest tewme mina hang 50 riagum ze du kahezam de lei ze du kacheu de lei. Zai state ge hezat kena kakge kakleube kakevuakbe patbe EBDbe ngaupat tibe ziegene Internet data service state ge nam ze kamtuâ bam ze lat kai kak dai de lei pekeu tingkeu 4 chang dadege. Zai lat kai lube chang hezie 2 ne chang dadege kakleube pedai ze ngkime leisiname mina hangna chaime gu kechaipum ze internet pebâm kechâm châm ge kai ze ziemmena ge kieme ngau ze ziemmena ngau gai ze melung wangchang makbe du bam ziegene state gu government ne internet data service ze hezie 5 ne hangge nam ze kamtuâ dai ni de lei ze kacheu de lei. Wang dai rabe hebaikeu hezie 1 riak kechangbe. Zai Manipur ge kakleube kachibe pedai ze tribal Kuki hênamkiangna sipaime heluichi makme ne ngkime leisiname mina hangna ze deichat ni belam gene namai hechitkeu hezie 26 sum mai gene chu ze wang dai rabe hechitkeu hezie 28 ri mai riak kechangbe hezie 2 ne state ge school leisiki ramme leine ze bun gu lei ze du kacheu de lei. Zai Bihar state ge sak ze kamneube merua hezau ze deita lui sui ra hangge state lui government ne nam ze kamtuâ ni de lei. Kagene government ne ai state ge sak ze kamneube merua hezau deita ra hangge ze nam ze kamtuâ nibe chang ge du ziemmename ramme hekuâpeu mak ze ngkim zuame dagene hezau ze lui ze sakte ze bam rei de lei. Chipau luigum ze Bihar state ge ai hekuâpeu mak ze hezau ngkim zuame dagene lui ze sak kai lu ze mina ge kieme chuna penui mik ngau ta di ze la lei ze du acheu zaine mina hangna chai du chai de lei ze sa lei. Zai aize wangchangbe ze state ge hezau ngau ta dibe ziegene hezau sak kai nei gesang di ze spurious liquor sak kaibe gene pat de lei ze kacheu de lei pe gu result ze. Zai video conference bambe ge sa ze mina hangkatpeu ne ai spurious liquor kacheube piakna sak kaibe gene pe mik cheu ze ngau ta wang di de lei ze kacheu de lei. Marasam zaine mansapaume ne sa ze ai spurious liquor za ziemmena penui mik cheu ngau ta du zaine sak kai dezaine ziemmena chai du chaibe hezau lei ze sa lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 China Guangzhou City ge Asian Game ntate ze bambe lam ge duitat tibe lam ze salia gai ra de lei. Henai kum tingkum kum 2023 Asian Game kantabe pelang kechâm châm ze ntate ze bam ge chuna Chiname ne duitat ngki lang ze lamui lei. Chiname ne gold medal gene duitat tibe ze 53, silver gene 29, zaine bronze gene 13 pelane 95. Republic of Koreame ne gold gene 14, silver ge 16, bronze ge 19 pelane 49. Japanme ne gold ge 8, silver ge 20, zaine bronze ge 19 pelane 47. Uzbekistanme ne gold ge 5, silver ge 6, zaine bronze ge 11 pelane 22. Hong Kongme ne gold ge 5, silver ge 4, zaine bronze ge 11 pelane 20. Indiame ne gold ge 3, silver ge 4, zaine bronze ge 7 pelane 14. Indonesiame ne gold ge 3, silver ge 1, zaine bronze ge 5 pelane 9 duitat te lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 China Guangzhou City ge game kechâm châmbe pelang ntate ze bam ge ze Chiname ne dui ngki lang de lei pelane 95, zaine dui ncham langbe ze pasenabe ge Indonesiame ne. Indonesiame ne chuna ntate ze bam ge duitat tibe medal pelane 9 runne rei lei ze kacheu de lei. Zai kat chi ra hangge changlak zu lei mak zaina hegî gu kedeirei nsa ze du hezie nai nsangne kaita ze bam gu lei, ribi leus du zaine zibi leus du. Chipau ziegene haimena ze pie gai ze bam ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai hechitkeu hezie 27 sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.